Góðan daginn. Nú ætla ég að fjalla föstu tilvísunina. Mér skilst að einhverjir hafa verið vandræði með það. Þetta byrjar í verkefninu fjórða verkefni. Og ég búin að ná í það hérna þannig ég kom með það upp á skjáin þannig ég sé að vinna með sama verkefni og þið eru með. Og þetta á blaðsíðu F7 í bókinni. Föst tilvísun. Og það sem þetta þýðir að það á að nota alltaf sömu töluna í staðið fyrir að Excel, ég ætla bara að sýna ykkur þetta. Þessi áttu ykkur algjörlega á því hvað það sem ég að meina. Og hér segir leggja saman tölurnar í B-dálki. Ok, þá byrja ég á því. Hér B-dálkur og ég ætla að leggja þær hérna saman. Ég ætla bara að gera þetta með því að nota summunhnappinn. Hann hér. Legg þær saman og ég komin með hérna samtölu í B4. Nei, fyrir ekki B14. Eins og stendur hérna að ég eigi að gera, leggja saman tölurnar í B-dálki. Svo kemur C-dálkur. Seti formúlu í hólfið í C2. Það hér. Og formúla sem á að vera þarna í C2 að taka B2 sem þá væntanlega, hvað plúsin minn, væntanlega hér, þetta B2, deilt með hverjum fjandanum? B14. Og ég þarf að festa B14. Ég ætla að sýna ykkur af hverju ég þarf að festa B14. Ef ég festa hana ekki, nú skulum byrja því að sýna ykkur hvað gerist ef ég ætla ekki. Ég ætla bara að deila með hérna, þetta B2, fyrir ekki að ég setti 7 þarna ekki, B2 deilt með B14 sem hér, hérna. Ég smelli einu svona á þetta og festi þetta inni með talnappinum. Það voru þetta 0,08% greinilega. Ég þarf síðan að draga hérna niður alla formúluna, eins og hún segir líka maður að gera þarna í verkefninu. Það dreg ég niður hérna. Og hvað gerist þá? Það kemur ekkert út úr vegna þess að hún segir að þetta hér, það ekki rétt. Og af hverju þetta ekki rétt? Býttu nú við. Það af því hún fer svo í B15. Og svo fer hún í B16 og B17 og B18 og það enga tölur þar. Það sem ég þarf þá að segja henni að ég vil hafa hér líka B2, nei hérna B14 fyrir geði. Ég vil hafa sömu töluna hér, eða þessa tölu hér, vil ég líka hafa hér og hér og hér og hér og hér. Og til þess að gera það, það verði festana. Hér hún bara einu sinni og nú ætla ég að festana með því að fara hérna inn í og ít á F4. Hvað gerist þá? Þá festir og sjáði sig hvora megin við B-ið þá kemur dollaramerki og þetta geti gert handgert. Ef þið geti ekki gert F4 annarkort eru ekki með það á tölvunni það líka hægt að nota ef það FN hnappur að þá ítir maður, heldur maður niður FN og ítir svo á þetta sem á að gera F4 eða handgeri það fari sjálf hérna upp á og situr dollarmerkin sigur megin hérna megin við og ekki segja mér þess ekki til á tölvunningar ef það ekki til á tölvunningar þá fariði inn á alþjóðlega internetið og googlið dollars eða eitthvað og kópirið merki það og setja þarna inn á þið bjargið ykkur það ekkert til sem heitir þetta ekki hægt að gera á tölvunni minni það víst hægt nú ít ég aftur á enter og sko sjá hvað gerist þá núna Nú fæ ég hérna 0,08 og nú ætla ég að draga þessa sömu formúlu hérna fyrirgjöði. Aðeins tauga glöðna músinni, svo alltaf. Dregi ég þetta hérna niður og hvað gerist þá? Sjáu þið, þá breytir hún. Af því núna hún alltaf, ef ég fer hérna núna, þá stendur B14 hérna líka. Það stendur líka B14 hér. Vegna sem ég að segja henni, ég vil alltaf nota þessa tölu hér. Sömu töluna ég með hérna efst, vil ég nota hérna niðri. Og það það sem á að gera í þessu hérna verkefni með föstu tilvísun og alltaf þegar það að gera fasta tilvísun þá er það að leita í sömu töluna. Já, og ég gleymdi þetta einu. Það lítur út eins og það kom ekki rétt út úr þessu en það, talan rétt. Málið að það á eftir að breyta þessu hér í prósentur, dálkinum. Sem sagt, sédálkurinn á að vera prósentudálkur. Sjáðu hérna, til þess að finna það, þá get ég hægri breyta því, þá hægri smelli ég á þennan hérna dálk og ég fer í format cells og athugi hver staðan þá. Og þá sé ég að þetta mert á number. Það tveir, hérna,
tvisasinnum þetta eins og þetta á að vera og það ágætt að merkja líka við hérna þúsundaseparatúran, vist að þeir eru komin hérna eða hvað þetta heitir og síðan merkið þið prósentur og athugum hvað gerist þá þá breytir hún þessu í 7,56% þessi dálkur á að vera prósentumertur förum og breytum þessu og þið sjáið að þá breytist þetta leið Nú lagast þetta, nú tölurnar réttar af því að dálkurinn mertur rétt. Hann mertur núna eins og neyja verið prósentum. Þið verið samt að passa eitt sem dálta algengvilla sem ég sé svona í gegnum þegar fólk að byrja. Prósentan verður aldrei hærri en 100%. Þannig ef að þið eru með eitthvað sem stendur í dálkunum hjá okkur sem 6500%, þá það að gera eitthvað vitlisur og í flestu tilfellum ásá dálkur ekki að vera mertur prósenta. Þannig að þá reynið að finna út úr því hvað stendur í verkefninu að sá, hvernig sá dálkur eigi að vera mertur. Ok, þegar ég held ég bara kveði ykkur aftur, ég held ég að vera búin að kveði ykkur inn í miðju verkefni og við bara sjáum hvað gerist.